Muse. Mama ba. Wa. Changba ga masa kanta. Changi. What? What's it? Thank you. Nah. Are you my bad? Sumaya. Sumaya. What? Ai ban wayo man Sumaya baya. Oh, Sumaya. Yeah. Ko la ga ti yɔŋɔ maa lan n zɔn ti yiŋ maa bɔno. Eh, yiŋ maa baya. Na zuɣu man daa yuundili mi some big full house. Bwe bwe bomi. Ye n daa yuundili mi yili titali ŋɔ. Ka di ti nyɛ parabolo yili shɛli. Yiŋ maa baya. Hey. We, ka ke boya mana. Ku kushiya. Kuze kuze. Kuze kuna. Kuze kuna. Kimya, kuze kuna. Kwa. Ma. Hey, Ize. Atu. Oh. Wula bo sa ka pana. Umbo mfon. Chikantila lori damliya kai ci an vobsi na nya ngule zan lori na ti zan. Wai, ka Ma na zuɣu. Wula. O wula ka yi che ka ti yiŋ maa n gon lu kari. Wai. Mam ka La bala. Man da pun yɛla. Man daa tila laɣim na. Ai, fe cha. Ka tin zaŋ li yaa ka wan kuriga kuriga hali ka di ti naai. Ka sambani yɛltɔɣa mali chaɣa ti paai. Man ni pa man na kuna. Man gon Wai. je. Cha. Kote, kote kante. Sama. Ma a gba yuuni mi nyam yihi ni be shɛm. Sama. Kulu kuna cha. Kulu kuna cha. Kulu kuna cha. Fajima. Gafar ba. Ai. Ba ku bɛ dɔn ŋɔni chɛn gilli kama. Man ke tu ŋɔ man bi mion kpa shɛli. N yɛli yo chaŋ puu maa di shii maa ka bɔri ni chaŋ ka tuɣu lan ti deei deei li gbaya. Gafaru! Gafaru! Bia ŋɔ yaa. Gafaru nyini. Bia la ku yɛli wum. Waa chaŋ ti suni maa ba yu ka a maani. Bia la ku yɛli wum. Gafaru. Cham ti pili nyuya maa kpɛhibu yaa. A chaŋ nyin gbaam galigu maa polo maa. Pam suɣuro ka mali mali di ti yɛn zaŋ nyuya maa sɔŋ shɛli maa mali na pɔi ka naan yi pili kpɛhibu. A chɛhira ka a ʒiri na ti sɔŋ di gbuni. Ka n chaŋ ha ka bi dihi shee maa na. Ka nyin gahi ba yɛri. Naa zuɣu laa tuun shɛli din tum ŋɔ maa man bi baŋdi soli. Niri ku tum tuma a ku deeri yɔri. Wula yɔri? Tin daa chaŋ ti bu a dua la ka o yɛli ni o zaŋ chaŋ ti kɔhi n piiri liɣiri la tima. O Ka bɔ zuɣu ka niri dɔɣiri bia Gafaru? Fojuma. Bɔ zuɣu ka niri dɔɣiri bia? Fojuma. Gafaru, a nangbani bɛ ka sa shirigi noli. An chaŋ an yi chaŋ ti puuni ka kunna n ʒi nyuli na a dua maa a daa bi yɛli ni a bɔrila a du kuriga ata ka n daa bi chaɣ a ma yaata. O yaata maa a zaŋmi a duɣulila dundɔŋ ŋɔ a bi zaŋmi yini ti kɔhi. Ka ŋun ka mi wum ni o kɔri ka bi yɔro. Paɣa la bɔbila dina niŋ ya. Din niŋ. Dirabi zaŋ ni o n bo paɣa maa ka di zaŋ ti ma. Man bi kurili ŋɔ shikuru lihim n tabi zaa malila paɣaba ayi. To maa maa ni o Kara n ta. di ka go galigi ni tiɛha. A ba n bala yaa, a wum la a ba yɛligu. Zuŋɔ dali maa zuɣu ka ti dɔɣiri ya. O bi ŋmani, di ŋmani la n haai o, o bi ŋmani ba. A ba n bala, Wula a ka ba n bala, wula ka n daa bi Nyini kɔri pa ŋun ka gɔrisi. haai. N daa gola pa gɔrisi. N di wahala a ba yiŋ pam. Deo, ka ni yaa n di wahala a ba yiŋa. N dɔɣa ka a pochi na ku zan tuhi. A bɔri ni piɛli man tum ninvuɣu yola ka dɔɣa. N ma kara ni ka ni ka an ka yaaŋa maa di ka go galiga. Ni nyɛ yaaŋa, ni nyɛ yaaŋa. N pira biba sani maa o yaan saha lan bala. Fojima Yɔn biɛla naa chaŋ maa wusa. bi yɛrila pa ni nya noli maa. Fojima chaŋ deega a n paɣiri Naawuni naan yɛli ni nyim bi kurili ŋɔ maa. Man daa kom bɔ paɣa. A chani puuni. Puuni zuɣu ka a na ʒiya yɛri ŋɔ. Kɔi, n ba, Nyɛ chahibu. n pon na n ba, a, shɛli zuɣu yiri bi yɛli ni shiri ka a ŋma, shee jɛndi nyama. A yɛliya. A O yɛliya. Amaa din yo a samli. Biɛ kam biɛla puu, n biɛla puu. Bun din la tin daa ko tuya, tuya Fojima. kpana, tu kpana saa la ka a daa nya. N chaŋ maa ka bi dihi shee maa ka n labina ya. A naa yi kana, pan suɣuri niŋ bindirigu, yi ka a ka suu noli ka piri. To, to, to. Na zo ka paɣa maa yi bi kuna yili ŋɔ n gba yɛn niŋla puu maa demonstration. Bɔ nyɛ demonstration a bɔra a bi tura yili a tiba bɛ ka fili tiba ni nya ta Yɛltɔɣa bɔ bɔŋɔ. Ni wula chima fo yima a nyɛ Gafaru a tori kuru. A ku ni taɣarila man bahi puu maa polo kan kan chaŋ ti ʒi nɔŋla n daa tim ma la n daa bila bin daa bɔhi Arabia na alam na shira alam na shira ka ara karim alam na shira mi bi maarili ka suru din ka A pun ban bala mali ka a yɔɣiri a maŋ niŋ wa ka mihiri a nini ka jiro ni ʒiri ni ʒiri. Suru din ka mali wɔbi nɔŋ ka fana alam A ban puuni. Ka nɔŋ suura ba ban daa karima alam na shira maa biɛri maa daa lahi pahimi. Fo yima n chaŋ ka karim. Ka mi yɔrɔ a tiligili mi karim maa bɛ wula ka kan ku man ku nyɛ n yubu. Gafaru sɔŋ maa suhu tiŋ yaa. A ban bala ka labisi a hankali niŋ o di punna. Ka di wahala shɛli a ba yiŋ hali ti dɔɣa. Naa n kom kom mili. Di nyɛla paɣa ka a bɔra. Din bo paɣa maa ta ni sɔŋ a. To paɣa ŋɔ maa yɛltɔɣa kan yɛri maa yi bi bo paɣa tima yaa kan yi bi lɛbi yɔŋ da sana shee je nyɛ man ba bi. To mi tami ni bo paɣa maa ta maa bɔrila paɣa yo. Din bo n ta. Maa ni lahi je yaaŋa. N gba bɔrila yaaŋa ka ʒiya mi. N chani maa naɣ zuɣu. O yɛla n yɛltɔɣa Ba kɔi tari n ko n shɛla da Ayi dɔɣi ba naa yɛli hali ka di ti wum a ba. Shɛda n bindi niriba paɣaba. A bɔra a yɛla ni mali da. Yibe ni biɛɣuni ka yi sa kunna. N nɛma maa yɛn ʒi m mali ma na. To. Ka saɣi man kan ku zaŋ lai man ku try rai la ŋɔ maa ni kuna maa ka n da laa lai maa. Sa ʒim ya di zaa kpaali dibaanu maa sa zaŋ ya ni n teela maa ni n pa. Na n ku yɛn puhami ka nya n gbubi Vodafone maa diri fiila maa ka n dee n ku gula oi uze uze a ku lan baŋ ma. An bi miya. Oi an yiri yuya o ka yuma ŋɔ ka a yi n ti an ku yi din paai 10.5 years. Di yuya kara de n ti a yɔli kum na yo. Sama kan sa pam. Ama bini ŋɔ ka tuure ka a chaŋ ŋɔ ka che n bi tɛhi n be Bɛ nyɛ tuure tiŋ shɛli yuli n bala. Samban ni kan yɛli maa chaŋ n yihi bini ŋɔ taa. Wa uze uze kara konko Vodafone nim ka a gbubi maa. An yuli maa n ŋɔ ka Vodafone n bala. O lala. A ni Vodafone bee bɔ ka a yɛ maa. A nyɛ phone ŋɔ. To. A ku be yiŋ ŋɔ maa a na mi nyɛli. Din tooi daai yiŋa. Ka labi miɛli ka da kawan kpalan yin bɔri kpalan shɛŋa. N tiri ti. Ka i dira. Oi din ŋuna ka safa n bala. Ka che din yɛltɔɣa maa ni be shɛm. Ka bɔ nyɛ ka safa? Uze uze. N pɔri na so yɛli ma ni ka Dubai ka a be din niŋ ma lahaʒibu. Domin naɣ zuɣu a lɛbigiya pam. N yɛla mi Accra ka n chaŋ. Oh, Accra. Amma ma Accra maa gba ka silimiin tiŋ nyɛli. Bee wula yɛltɔɣa ka? Yɛli maa mali shɛli. A nya n kuna shɛm ŋɔ maa. Naawuni zuɣu a ni viɛli shɛm ŋɔ di bi tu ni dee ya ŋɔ nim ni tooi chili ma. Domi pumpɔŋ a mi volunteer nim maa ni gɔri maa. A bi nya a ni bɔri so. Bɛ nyɛ volunteer. Yuŋ ni paai ka shɛba gɔri gindi maa. Wula ka bɛ yɛn gɔrigindi la? Ai, bɛ gɔrila la, din ŋɔ a ka lahibali. Ni bɔri ni n yɛli shɛm maa n-nyɛ, A ni kuna ŋɔ maa di tum ni a maagi a maŋa, domin man pun bɔrila paɣa. Tɔ! Hal ka di daa niŋ ka di chairman daa yɛli ma ni o ni ti ma paɣa, tɔ paɣa maa mi yɛtɔɣa na bi lɛbigi. Di zuɣu man ni nya a ŋɔ maa ni bɔri ni n niŋ shɛm, a bi nya puuni ka man di chana. N lan chaŋ puu maa ni shee je n-nya man ba bihi, domin nir ku nya paɣa ŋɔ ka lahi chaŋ puuni. Di zuɣu m bɔri ni m mini a tɔɣisi viɛnyɛla. Ka a yi ti chana bini ŋɔ maa, a silimiin tiŋ maa ka a ʒi ma mala. Ni ʒi ŋɔ m pala do chɔɣifu o, ya ŋɔ nim n-nyɛ ka n chɔɣim maa ka ninvuɣ chɔɣifu n-nya ma. Ka a niŋ yɛda ni a ni tooi bɔ ma? M bɔ a? Ai! Nyin di yɛri la. Doo ni zaya ŋɔ ka a lee yɛn yɛli ni di o ni tooi di o ni tooi bɔ a? O ni tooi bɔ a? Yuli maa maŋ viɛnyɛla ka labi dima fiila. N yuli mi maŋ viɛnyɛla. Ai! Man lee pun yulila m maŋ viɛnyɛla domin m ba ni yuuni ŋɔ n-ku kpe shinkaafa kpalansi di ku paai shinkaafa kpalan tusaayi. O, ni wula? Ka wula bɔbu yaha? Di yi nyɛla leefe, m ba ni tooi sɔŋ ma ni leefe maa domin biɛɣu yi ni n kɔrimi. Kulila ni na nya o ka n na yɛn zaɣisi kɔbu maa domi di tu ni a yɛla yi. Koi! Yila ŋmɛri di ni maa. Ka daa la di di yuli maa ŋmurikpula ka chɛ kom di gba be di. Ai, n zo so ŋma o yila ni ŋmurikpula ka chɛ kom. Man mini la di gba bela di ni. Di zuɣu Naawuni zuɣu di huzai. Ɛɛ, di tu ni ti lihi ti yɛtɔɣa maa neemi. O kul ti dɔni ka tiɛhi ka gbaai, a ni tooi bɔ ma. Bɔbu ŋuna Naawuni zuɣu n-tooi Ka a yɛli. Ni kul bɔbu ŋuna n-ko m-bɔ a mi zaa palibi. Kpɛ maa puuni, a ni doli ma yɛtɔɣa kum ni ku a. Ai, kum ni n kum a wula? Naawuni zuɣu bia ŋɔ maa yaa. Eh? N ku nyɛ ŋun bɔŋɔ man gba naan gba naan ŋmiri kpula ka chɛ kom bɛ o. Zuŋɔ n chaŋla mɔɣu polo. Dari m-bɔri n naɣibu. A yɛtɔɣa ka a ku yɛli a ni sabi paai na shɛm, kamani ya ʒiri. Kuna sama n di bi saɣi ti ma zuŋɔ n niŋla busy n bɔri ni n ka ka yi ŋɔ tiŋkpansi maa nya how wula ka di be. Ma gba ʒiya ka yi dressing zuɣu maa. Ai maa mi ti di pa puuni ya paɣa mi ni ku be tuun shɛli. Yi sabigi sabigi sabigi. Mani sa piiga maa. Mani sa piiga maa. Tuni nyɛ tom. Parable kpa shɛli Ka ŋuna ka Fulani nim bi chani shɛli polo. Teeku bala. Di darimi la. Oh, suma suma. N kuna. Yeah, I some parable village maa ka n shee but n launch nyɛla hotel maa ni. Eh. So a den duu maa yɔri maa zali maa. N ku diɛhi diɛhili very soon, 2 weeks time ni labina. Liri ku liriti. Don't worry. A n ku sabigi bi yɛma ti mali Naawuni maa ni doli o chaŋ. So. Seepu m-bala. Seepu bili m-bala. Naawuni zuɣu a mi niŋ lala gba a ni Yili ŋɔ gadama bee wula ka bɛ gadamsi bee o yuli maa gba. Silimiin sabinli kpe tiŋa. Ka ŋun yɛli ka o paɣiri. Gadama bee wula. Ka o yuli maa ka o na boli. Ka lee che ŋɔ maa yaa? Teeku maa ka. A yɛri mi di chaɣiri kura la. A lee che ŋɔ maa teeku maa ka che ku du bee dee wula ka a ti chɛ shɛm? N yɛn wuhi ti ma a tam la. Zalima, zalima. Ŋɔ yaa, a tam ka fɔndi ka a be. Oo, n ku lan chɛrila a gbubili shito. Ooi! Ti gba ni chaŋ. Yi ŋɔ di mali baguettes paa. Yi ŋɔ di mali baguettes paa. So yini maa ya ŋɔ bina ŋmɛri zigi. O bi ŋmɛra, o pukoro ka bɛn chaŋ maa, a bi ŋmɛ n-taɣiri gba. Ayi, zuɣu ka o yɛli. Ti sa ku kɔri la suɣa la gba. Ni ya ŋɔ ni bi na ŋmɛri zuɣu, laa ka o bɔhiri ti maa. Ka ti sa ka ti sa kɔri ba shɛm bɛ yiŋ la la. Suɣa ka di yɛ, bɛ bi yɛn niŋ zigi. Ŋɔna ka bɛ ŋmɛ ka ŋmaali chaŋ. Ka ŋmaali chaŋ. Biɛɣu daa sa kana bɛ ŋmɛli. Ka chɛ o ya o hintooni, o ba tomato Biɛɣu ni sa kamna. Naawuni gaafara man ni chaŋ ka a yaa o ba N gba ni chaŋ Naawuni gaafara. Mana ya kuli maa man ni pun chaŋ man ni chaŋ ka a yaa maa ku chandi ŋuna ti zaa ni chaŋ ku mali ya ni chaŋ Yilima n chaŋ ya polo. Mana ya yi kuli bi nyɛ o Ti gba yɛn chaŋ la N pa o chaŋ nimaa ti niŋdi binshɛɣu. Nyɛ o ni viɛli shɛm. Ma ni ku shuhi maa gba o fa shipa maa loo ma mi. O yɛli viɛla. Family noli ni she jɛtali o yɛli viɛla. O ni ka ti niŋdi shɛm o ni shɛm maa yiŋ o mali baguettes bini bɔba bɔɣa maa ni ka a bam ni a ma bɛni n kpahiri lɔhira sheegi sɔhila a ma sa zaŋla kuriga kpɛna yili ŋɔ ka m ma ŋmaa saɣim ti o ka o di sɔhila noo. Na wum o ni bɔhi m ma o ni boli m ma yu shɛli gba. Naa ni lan pili Fom fom dibaanahi zaa ka o mali maa. Alo alo maa ma gaa ʒiya. Bɔmbo. Nyin fom a maŋ ka bi dali. Fom dibaanahi zaa. Ti kuli maa man ti pun chaŋ. N zo ma mi na kana bo. Yi ku chaŋ, ee, Sumaya, yi ku lan chaŋ yi dari maa ni. A ka ti ku niŋdi binshɛɣu ka di nini nyɛ dini. Di nachiinsi nyɛ dini. Ni walansibu walansi bili m-bala maa tinka dini m-be m ba piri yaa ku bili duu la so gba daa yi nini polo kana ka bɛ ti zaŋdi kasɛɛtinima pari din ni ka bɛ ŋmɛra a ŋɔ n-ʒiya ka di ŋmɛri shɛm m ba piri yaa ku bili duu di biɛnimi wai ʒiri ka a ŋma kumaya ʒiri ka a ŋma nyɛma di ku ŋmɛra laa di bi kpɛhiri ti kpɛma ti bɔhim ba piri yaa ku bila di bela m ba piri yaa ku bili duu yee laa bini maa di bela o duu laa ka di ku be di bi kpɛhiri kasɛt laa ka di ku be a wali ti chɛ ka a ti bɔh o a ŋma ʒiri pam na n zɔri a vi pam Sumaya n zɔri a vi pam nyɛma kumaya di yɛlima yaa di yɛlima di piri buro zuɣu ni a yɛlima ka n lee ku yɛla la a zɔri a mi n zɔri a mi ka ku yɛla la n zɔri a mi ka ku yɛla ti paɣa tabi ti kuni ŋɔ yan bɛ ka ka a bɛ ŋmari ʒiri di kpɛrimi yɛn ba piri Yakubu duu di ʒila n ba piri Yakubu duu ka n yɛri a maa ti to tin kuli tin kpɛ n ba piri Yakubu duu ka a ti nyɛ lala bini maa di ʒɛ o duu zaɣ titali n ku nyɛ di zaɣ bihi maa ka o kɔbi maa kuma di ŋmari ma ʒiri o di ŋmari ma ʒiri a ŋmari ʒiri pam a nya ʒiri ma yim di yɛla ka di pa taai. Ma! Ma! Ai, ka ya kan bindirigu zaya. ŋɔ ka n yɛra ya domin din doli ma shɛm Man puhirimi yaa yi kpɛhibu na a yina ka n zaŋ ti a. Man jɛ a ku mi ni ni kuna n kpɛhiya ka a ku lahi bɔhiri ma ni n yi Bɔrima kpɛhi di n yi ŋuna n kpɛhi. ti a bindirigu ka a di a ni kpɛhi ŋuna n ti a mi daa di. Yuya hali ni ʒiya ŋɔ n gari tiri ata gba. A yi ŋɔ a ni chaŋ ti kpɛhi nyuya maa ka kuna maa a ni ŋɔ a kpiya ka a ni ku chɛ ka a mini a ba ku mali tab ye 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 ka a ku tahiri ka ku deei. Ka a ku tahiri ka ku chɛ ka a ba nini man wali man wali ma ti kpi. Man jɛla kpaɣikpaɣi. Aw. Ŋɔ maa di ka nini. A saha ka man jɛ kpaɣikpaɣi ŋɔ. Di kpaɣikpaɣi nyɛ dini. Ka daa a bɛ yɛn paɣi a nuu a yɛn timla lala. Ai, man yi dimi ni a kana a paɣi. A kai. Min bini maa lan yaɣisa mi. Ma din chaɣ a ba ku yɛra ka di kuli biɛri ma, n ku yɛra ka di kuli zabiri ma. A mi ni o ni yɛra shɛm maa, n suhu bi yu lala. A niŋla, a niŋla chirichi. A niŋ chirichi ka n suhu, n suhu dɔni. Dima, dama a chaŋ ti niŋla a bi kpi bee ka lala. Ai, ku zaa di ku yɛ tuma, di ku yɛ tuma, tuma, Ku dɔɣi tuma. bia ka bia la ko tia ni n suhu. Hali tirata ni kɔri ŋɔ, o nyuri, o nyuri dee patrol. Tirata ni ku kɔri ŋɔ, o ku konko karitigu ŋɔ. Bɛ yɛn zaŋla patrol na nti bo niŋ o ka niŋ kirinshin gari. Kaman ninsala yi ku yi ku yi yi mɔɣu nti yɛn di Nyini ka faaro. A chaŋ puu maa ni. Eh? A chaŋ puu maa ni. Eh, di ni ka n yina maa. Ni chaŋ maa n-nya a. Ni kana puu maa ni maa n-nya a. Ai, min pun daŋmi ti ti niŋ tari ka wai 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 yili ka laɣimmiya na yaŋɔ ka daa bɔrigu maa a yɛn zaŋmi. Sɔŋ maa ku poli tiŋa. A la yaga nu ni cha ka wari mɔri la. Wai m ba a ŋmaa bɔɣu ŋɔ ŋuna waajunim ni bin sama domi. Waaju n-dɔɣi a. A ba nyɛ waaju ka a ma nyɛ waaju. Ai m ba di kpɛri ma o. Ka di kpɛra. M ba bi na yɛn niŋ ma di di. Ni lan yaa na N ka so tili n ka binshɛɣu o ba. Ni lan yaa na chaŋ puuni a ni chaŋ bee a ku chaŋ. I lan yaa na chaŋ puuni a ni chaŋ bee a ku chaŋ. Naa zo m ba a ni di chaŋ a ni ti ma A ni naa. chaŋ bee a ku chaŋ. M ba m pun naɣ a bi zaŋ a bi yɛli ni m ba ni tooi fiɛba bini ŋɔ a zuɣu a zuɣu taliga ni. N chɛ ma bini. M ba ka ka n nini mii maa n nini mii maa n tooi zaŋ chɛ a. Naa zo m ba Nyini m ba nyini. naa zo. N yihiya n yihiya n yihiya n yihiya chɛli ma laa nyini. Gafaaru din shɛm maa a ŋubiri gɔna a zuɣu bimi. A ŋubiri gɔna a zuɣu. Ka n ŋubi gɔna a zuɣu ka m mana da di bi so. Ka daa wuhimi ni a shiri ŋubirila tima. A tab shiri pun yɛli ni a ŋubirila Ti tima. ku nyamiya di pa ni mali sutili zuɣu n ŋɔ bini ŋɔ di bi N di yɛn maali a bɔɣu maa. Man zaɣ kurili ŋɔ yaa ni a chaŋ puni ka a bi chaŋ yaha ka a yi maa ya ka a kpalim. Eh? Ya ka a kpalim. M ba a bi mi maa a di mi daliri shɛli ni yi ni ti tu gba nyin naan ku yi shila yɛrila a yɛtɔɣa. Yimna a be a duu. Ka a be a duu ka niŋdi ka a shini. Ŋuni zaŋ saɣim maa ti o. Ka ni zaŋ ti o. Bɔ zuɣu? N guhi mi ka o yɛn ni o chaŋ ya ti deei. O chaŋ ya a yi niŋ na m mi na yɛn zabila yili ŋɔ a wum ya ti N zabi wula? A yi niŋ na a ku nya a zab piɛla yili ŋɔ Ni ti o bindirigu maa. A ni ti o bindirigu maa a chɛrimi ka n kuna ka a bɔhi ma o chaŋ puu maa ni o yi chaŋ ka naai ta Ka a tɛhi ni a tɛhi ni paɣa ni tooi chɛ bia lala o ni guhi ka o yɛn ni o chaŋ ya maa a tɛhi ni kum yi mali o ni tooi chɛ lala a mini ti paɣaba ni ti bihi ŋɔ yɛltɔɣa. A saɣim dɔm M bi saɣindi o chɛ A ka o saɣim di. dɔm maa nyin Gafaaru. A bi lahi saɣim. Ka yi Ka zaŋ yaɣa ti maa o. ni jɛra. Zaŋ ti o ka o di. Kojima ni bua. A bi nya kum mali o ka o ʒi. Ni bua ye. Ka a yɛn wuhi o la zuɣu. Wan chaŋ shɛli polo maa, o yi shɛli polo maa, o chɛm ni maa ti di. O daŋ gba chofu bɛ ka bahi sali sua. Ka o chaŋ ti zaŋ di. To ŋɔ maa n-chaɣ n yɛra maa, a nyaŋ a bi ka ti fa saɣim maa. A yɛn dim ka a poli nabi yoli, shɛli n-nyɛ li. Man bɛ n-garigi a yɛtɔɣa shɛli, amaa Naawuni be m mina suli. O yɛn ni o chaŋ puu maa ka bɛ zaŋ ti o ni o di, ka a lahi kana nti fari ya. N chaŋ ti daai dua ŋɔ gba. Nyin bi a bi mi ninmɔhi shɛli din paai ma maa. Man nyɛla silimiinbili bɔra. Silimiinbila? Ti yaŋɔ? Yaŋɔ. Naawuni ku tim o saha domin Naawuni zuɣu puu ka n sa ku yina nab ka nya o soli ni. Domin ni yɛn ni silimiinbili ŋɔ maa Ankara ka o yina. Ka Ankara ka silimiin tiŋ bala. Ka ni ka di teeku bela. Man gba wumya. Man wumya ni polo ka teeku be. Hali bia maa maŋmaŋ Naawuni zuɣu hali a ni ʒiya ŋɔ o ku saɣi ka a zaŋ a nuu shee o. Wai. Mani. N po Naawuni o ku saɣi ka a zaŋ a nuhi. Wula n-lee nyɛ o kutomsi ka o ku saɣi ka n zaŋ n nuhi shɛm? A ni nya o biɛhigu, o biɛhigu maa ni be shɛm maa, o viɛli pam, di zuɣu yaa a ni kana ŋɔ maa. Nafa suuli o chaɣ ni doli o yuli. A buɣisiri o mi, yiŋ o bia nya o bee tin shɛli nir nya o ka o labina yiŋ o ka a ti nya o ka ya ka buɣisiri o o yɛlim ka di be shɛm. A ku mi la lala nir maa ŋun yaa n-tɛhi n suhu ni o daa nyɛla bia ka bɛ kpuɣ o kpe ŋɔ zaŋ chaŋ. Ka kpuɣ o yiŋ zaŋ chaŋ. Di zuɣu silimiin tiŋ maa ka o zooi. Uze. Uze. Ŋun a bi nya bi so ka o ni o be yiŋ chaŋ ginda. Uze. Wula n-nyɛ a ŋɔ Uze? M po Naawuni ni daa nya o di daa niŋ ma alahichi. O daa gbubila kasapa ka gbubi Vodafone n-gbubi MTN ka gbubi Fila FM. M po Naawuni. Kula n-nyɛ Uze ka a yɛri maa? Uze. Man tɛla bi so. Uze bula ka yɔŋɔ bihi bi gulo gili. Bula ka bi gulo. Bipuɣiŋ maa. N doo nyɛma di ma puya di tira n tira ku boli bi so ka ka di nyɛla kaman o pun o pun kuhimi gili da o pun ai kai n ŋɔya. Ʒiri ka a ŋmani po maa silimiin o yila silimiin tiŋ na. Ma Ankara o silimiin tiŋ ya Ankara maa ai. Ka Ankara ka silimiin tiŋ ba. Ai a sani mi ne fa Ankara bɛ ka a bɛ booni silimiin tiŋa ni ka zaŋ gbariba maa bɛ maa ai. Teeku kani. Yi ni ka bɛ gba bɛ gbahiri zahim maa ka ti dari ŋuri maa, a ni ŋubiri hasi zahim maa, mani maa ni ka bɛ gbahiri zahim maa kana ka ti ŋuri maa. Bɛ yɛn ni simi ti zika zahim. O biɛhigu maa di bi ŋmani Ankara ka o biɛhigu maa silimiin tiŋ laasabu biɛhigu ka o deei o. Okay. Naawuni zuɣu a ni yɛli ma shɛm maa di niŋ ma lahiʒi pam. A ni yɛli ni bia ŋɔ ni ya ŋɔ bihi zaŋ o mi niŋ taɣibu laɣibu ni bɔnim ŋɔ maa, di niŋla ma lahiʒi. Man di kamina ni n ti yɛla yaa, n yɛ ti kpɛm o sani. A gba laa bo, a ni nya n yi kpɛrila n zuɣu. Amaa n ni ti kana ka nyin ti yɛri ma yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, di saɣiya. A tamla magaʒia magaʒia. Ŋuni n-nyɛ A ba maŋmaŋ ni kul dihi tabili so maa. Ŋuni n-nyɛ magaʒia? Magaʒia o mi o yɛla. Paɣiba puuni paɣa. Paɣa so a ni doli ka mali jilima yiŋɔ zaa maa, a bi tamla o yɛla. Bɛ yaa n-yɛri laɣ piɛligu yɛtɔɣa ka a mi yɛri ma, a kaani ma saɣim. Yɛtɔɣ yoli paai ka a yɛri ma. A ni nya bi so ka ni nya bi so ka niŋdi ŋɔ maa, magaʒia maa kpee n-nyɛ o. Doo nyɛma, di ni nyɛla kaman. A bi mi ni man suhirila Naawuni gba ni Eesi gbaai magaʒia ka o kpi? A bi mi laa? O, tɔ ŋ-ŋɔ Eesi m-mali lala bia maa ka o kuna ka a bi mi ka chani dol o maa. Di tonya Eesi, a ku lo, a ku lo. Tɔ a ŋma ʒiri ni Eesi mali bia maa, Naawuni ni bɔh a. Tɔ m mi ni bi ŋma ʒiri, Naawuni ni bɔh a. A mi gba ŋma ʒiri pa magaʒia ni Eesi mali o ka o be laa maa, Naawuni ni bɔh a. Ka naɣila ʒiri n-doo din yaa nyɛla ma ni yi suhu. Naawuni ni ko yɛli a ka a gbubi fiila ma ni yi suhu. A ku chaŋ o yiŋ yaa, di pala kaman man zɔrila dabiɛm ni n chaŋ o yiŋa ni chaŋ ni chaŋ kɔŋko. Naa ni labisi na, jɛma. Bɛ pun yɛli, lala bia ŋɔ maa viɛlim o ni viɛlim maa zuɣu ka yi ti chɛ li. O viɛlim maa zuɣu ka a ku kpɛm di ni niŋdi niŋ ŋɔ niŋdi ŋɔ maa. N-doo kana. A ni daa nya, a ni daa nya, a ni daa nya ŋmampiribila la ni a deei, a, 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 a ni daa nya ŋmampiribila la ni a wɔbisi la, n daa yɛla yɛtɔɣ shɛli. N-doo di yaa chaŋ ti fii tab kuli. Biɛri yɛtɔɣa. Ŋmampiribila maa, man lee bɔhiri nyɛ ŋmampiribila maa, a ni daa yɛn ŋmir o kpula ka chɛ kom la, sɔraagi gariga. Mani. N yaba a miri gbalibu ni wahi a zaashee ni nyɛ shɛli. A yaba a miri ŋuni? Kala, kala a mali ya yɛma zuɣu, a kaya karibahi zuɣu. Nabi dɔɣu maa dɔɣu maa n gabi ma luhi ma. Yaɣa yina ka dɔɣu ti gabira luhi. Tiɛha ni di niŋ ka di kara. Gari ʒini. Amaa n lubu maa di ka taali bɔ. N ka. N na bi dili n dihi n dee n kpihi n naba maa ni. N ka n lu maa ka di kpɛm. Din ti su lubu ŋɔ maa. Alaafee ko ŋɔ zaa ka n di n kana n na za dee niriba ŋɔ maa sani n bɔhiri ba. Kamina ti ʒi kpɛhi. Ka bɛ yɛli ni a kpaŋ ŋɔ ha shɛba mi ni a din ŋmanila a ʒini ŋɔ na. Ya ŋɔ maa tuli pam. Ka dasiba. Ka ʒini maa nini damdiri ma ka a nyɛ. Man daa pun yɛla ya dee n tɛha zuŋɔ daba ata anahi m-bala m bi chaŋ puuni. Wula? Ma a daa yɛli ni a dee a puu maa a jɛli. Di zuɣu maa di zuɣu maa din chɛ ka n chaŋ ti da neen viɛla ŋɔ maa n-nabi. Di zuɣu m ba ŋuna mini o kuli bila tɔɣisirimi domin puu maa n yɛl o ya maa ku lan ku. Nyɛ maŋmaŋ a ni na chɛli zuŋɔ dibali maa nyɛ maa nuu puuni wula ka di Ka n ŋmɛli n gba n tabi ku yɛli ma ni n ŋmɛ ka n baŋ ni m ba yi nyuri o yi nyurila n ʒim maa. O kuwa. N nabi o yi nyurila n ʒim maa. Di zuɣu ni ni bɔri shɛm ti ni daa tɔɣisi maa di bɔri ni ti nya nya. Amii ka n di lee bo soli ka niriba kana ti pɔhi a. A tooi. Ai, toobu ŋuna na di be Naawuni sani. Domi toobu maa nyɛla wula? Ni tooi diha? Ni tooi sola? Ni tooi paɣi n nɛma. A nɛma? A yi ni paɣi? Hali yi ku paɣi gba nyin nɛma ŋɔ a ni paɣi. Niri paɣa m-bɔŋɔ ŋɔ nɛma a taali nyɛ dini. Domi man yɛn paɣimi ka di ti tooi biɛla ka n gba zaa kɔbigu lu. Bɛ nyɛla a kɔbigu lu. Di zuɣu dee ti di tuna lihi yɛltɔɣa maa zuɣu. Hali man ni tooi ku m ba a zuɣu. Domin ŋun dee yɛn yɛli ni ti mina biɛhigu ŋɔ maa di ku ti tooni. To di ŋɔ ni tooli n-nyɛ li ni bo soli niŋ dunsi ti niŋ kom ni ka o nyu. Domi a daa yɛn ni paɣa maa n na bi yi polo ka Naawuni ti yihi ma paɣa polo. Naawuni zuɣu ka pa ni niriba ni pun mi ya ya ŋɔ zuɣu ka chɛ ma naan ya ya India paɣa n-nya. Wuze wuze. N nabi. Wuze wuze. Kasiba. Wa. Mbe ka faru. Wai. Kasiba. Di ma alaafee. Mbe ka faru. Mbe ka ʒe di buha yɛla a nyo. Ŋuni nyɛ magaʒia? Ti magaʒia. Magaʒia? Wuze ma magaʒia yi dani baya. Lee miro. Mbe ka faru. Magaʒia yi dana. A nyɛ wan ti ka a za kpe yɛra di yɛlibu di magaʒia yi dani nyɛma di nyaaya. Munafiki a bia ba jɛŋa Naawuni n yɛn bɔha ti ŋmarili maa ni ka a yɛn be a ku bomla di di yuli maa a tampa so ka chɛ a wuriku sheeje kpiŋ. N nabi di pa ʒiri ka o yɛn ŋmani pam maa sheeje ŋun lee nyɛ magaʒia n daa bɔromi ka nyaa maa ka yɛli yɛn lan je o. Pun yɛri ma mi hali yuŋ maa saya mana a kanni maa ka n ʒini ha alaabi kana ka so yɛli ma asiba ŋɔ naa mini n sabala. Naawuni zuɣu di pa ʒiri ka bi ŋa Naawuni bɔ n ku saɣi nyɛma n ku saɣi niŋla nyɛma. Tuma den taami so ye biɛɣuni ka sa kana ti first din bila n taari soli. Abba dim suɣulo di niŋla niŋla n dihi ma vi domin yi kpɛrinim zaa yɛn niŋ yi maa yɛla ni ni ka ni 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 n doli n lahi di chaɣ n zonim ti lama domin nam zooya ni mali o shawara yɛn bɔrimi naawuni zuɣu yɛn niŋ yi maa yɛla ni a malila AIDS n po Naawuni kaman kaman ya yɛn ku yɛn bi dolo o. Ŋun jira kpaɣisi ka kpanti n gbaagu maa ŋuni yɛli ma shɛli. Na ŋuni yɛli lala maa kaman ya yɛn yɛn pala ŋɔ munafiki kam man na n-nyɛ ha Naawuni bela nabala Naawuni zuɣu ka yɛra. Aman bila bɔri ni nyɛ a mini bin dariŋ maa. Ai man lan je o mi n lan je o man daa yɛli o o mali dɔriti pam. O kulima din nyɛ shɛli kam. Ŋuni mali diabetes ka mali kooma. M bɛ yaa kalima kai zuɣu a yaa yɛri pam kulima. Pa shɛli zuɣu man di ku yɛn bela a sani hali ka yuŋ ti zibi gaŋ ka paai kuli m ba yaa n-taɣi ma bahi puu polo. O garami yaa. Nya ŋun ni kurigi. Ma saha shɛli beni o mi yɛn zaŋ ma chaŋ ka n zaɣisi ka o lo ma kabiri. N na bi. N lo a kabiri yaa. Naɣ zuɣu m mi ku zaɣisi puu maa chandi ka be duu ka o kpe nti lo ma kabiri n-vo ma chaŋ di puuni. A ba ma o nyaŋ sheeja. Nyam m bɔɣu, ku lihi m bɔɣu ŋɔ. Dahin shɛli ni daa ku nya a ka kuli ka o zaŋ pingaasi n-chɛ ma. Naawuni ni daa yu ka m mini chaŋ kpiŋkpaan tɔbu zuɣu ka di ka di bi chibi. Bakɔi shɛli n kana ka yi kana ti gu. Laa. To, shili ka. Ŋuna ni deei. Kamina ka n wa n tammi gba. A yɛn buɣi m bi mi a mi a mili bee a ʒi. Kaman bo laasabu. Ma ni niŋ a n baŋ. Bɔi bala. Nabi n di yɛn fɛnti m maa. Amaa na bi fɛnti. Di chɛla biɛla. Di ti fɛnti. Aisha. Din ŋuna m-pa n kuli. Tɔ. Ka waɣisi maa maa yɛn kirisi a ma ka baanjira mali ma. Duli n kirisi ma. Ka guui chaŋ ti duli n gbaai gili nyaaŋa ŋɔ duli ka kuli. Gafara! Gafara! Oi! Amaraba, Sumaya. Nafara! Ka gaʒiya ba, dasiba. Nawula, alaafee. Wula ka a ti kpɛrina ka kabiri shɛm na. Yɛltɔɣa ŋɔ maa ni a ni kom. Oi, yɛltɔɣa bɔ n-yaa bala. Dadarima. Ai, ko niriba maa pun ʒiya na yɔ. Gaʒiya baa ni. Ai, o dihiri. Nemo tima. Neen gaʒiya tima. Ko zaya ka n nemo. Ko di chɛ yɛltɔɣa ŋɔ ni m puli li n ku tooi damdi baanjira. Gaʒiya! Gaʒiya! Mali mali man sumaya wa. Yi nya n chana ti bɔri nira ka ku lan taɣiri a Wa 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 gaʒiya zɛri zɛri wa ma yin bi mi binshɛɣu yin bi mi binshɛɣu ka ʒiya maa gaʒiya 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 ka ti du gbihira wa di gari ŋun kpi Paɣasara maa yaa zabimi bro. Wa gaʒiya di ni nyɛ zabili gba di di so wa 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 gaʒiya biɛrim asiba suŋɔ ka n ma tim ma ni n chaŋ ti zaŋ ni n chaŋ ti shinkaafa laɣiri n zaŋ ti n bɛ ma yaa maa gaʒiya man ku garitila wuzi ni nyɛ soli maa zuɣu ka o bua wa o ni tooi bu maa wa wa gaʒiya di ku ka yɛlibu mi ni bi yɛli ma wula ni bi yɛn yɛltɔɣa ŋun puni ka n bɛ gabi faaru o mini wuze ka bi ʒimi n gbaai taba n ŋum Alahabali kpɛbu pam Naawuni zuɣu ka yɛra ai alahabali kpɛbu na gaʒiya a nyɛ Ko duro ni tooi zaya ka di pali binshɛɣu nyɛma ka o yɛl o yaa ni bakɔi din kanna ni ŋun kana ti puhi ka n yɛli n bɛ gafaaru yaa eh o ya gaʒiya buhi o yɛla ŋun ni ŋun bi miya ni bi mo ni ŋun bi miya nyɛma o gaʒiya o nyɛma ka yɛl o yaa di chɛ ka n niŋ binshɛɣu naa ka yoli ti ŋɔ o chɛ ka n yɛla ka a wum ka paɣa maa buhi o yaa wuze ni o ni tooi paɣiri o nɛma ŋun ni eh ni o ni tooi paɣira ŋun yɛli ni ka baanjira ni o ni tooi bɛ ni o baanjira ŋun ni hali o nyɛ ninkura ba ni gba ni o ni zaŋ chaŋ ti kpahi bahi nyɛma gaʒiya ma ni yɛn kali yɛltɔɣa maa dima yaa Naawuni zuɣu a bi baŋda Chaɣ n bo nɛma yɛ ka yina ka ti chaŋ o maa yɛli yaa n doli ti yoli ka o yɛli yaa ni ti yɛn chaŋ ni ti ni zaya ti kpuɣi ka ti chaŋ wa wa Shɛli ka n bo nɛma yɛ nyɛma o yi o kaya nima. Ma na gwa womba na ni wula. Ʒiya ku ʒiya ka ʒiya ka n vo nɛma yo ku tooi yo ka Ni ma wula. ka ti zaŋ o ni chase ma man A mi ŋule ba. Man so man baɣa ka n yɛri ma o shili to n chaŋ ka bi ti O mi golo ŋule, o mi golo ŋule. ka o binyahari maa puɣi nuuni ka a ti go n shɛli niŋdi o bi mi ni o bi mi ni ti mi o ni be tiŋ maa niŋdi binshaɣu. Gajiya, o ni so tu kan gbara Ni wula, ni o mi ŋule. Ma baani. Wa wa Sumaya ŋɔ maa, o yɛn tuɣi la biɛli mini Da- bɛ Gajiya. gafaari. N tuɣi ba. Eh, a bi nya di yɛltɔɣa ka o ku zaŋ o di tiŋ ŋmaŋ ka o ku zaŋ na ti niŋ din biɛli ka n biɛli gba mi bi baŋ ka yiɣisi kpe n ma ku kpɛm ti yɛli n biɛli Sumaya maa munaafiki n bala. Mma ba. Kai. Ah. N ŋɔ maa zuɣu kaman daa pun chani n shee yili ŋɔ maa. Dukpula ŋɔ maa biɛɣu kam ni yɛn yina shee di tu. Mma! Ban yirim maa. Yaa chana. Yan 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 gongola eh. Nyɛ yiŋɔ Gafara. dukpula maa. Gafara. N baŋ di ʒiri. N nyɛla chɛli chɛli ŋɔ maa chɛli wuntaŋ ŋɔ maa di bi tu ni a chani. Di bi tu ni o chani wuntaŋ maa ma shɛtu di bi tu ni o chani wuntaŋ amaa di tu ni o chana n ti fari niriba daani. Bɛ na mi nya ka bi kpahi a na mi ʒi ʒili kanna ka n tɔhi soli ka bi deega n ku bɔri ni a saɣi n bee ihi ka n baŋ ni yɛn yɛli shɛli. Zom Naawuni Man ka a mi chaŋ ka nyɛma kani. zani ma. Kai! Hey! Laa yirila. Kanna chaɣa n yɛla binshaɣu din tahi ti na ka Nyini. ti niŋdi binshaɣu. Hey, nyini. Ka a mi ni kaman yiŋɔ A mi yaa la kpaligu kɔhibu shee Nyini ŋɔ. fama nyini fama Ai, n ma Sɔrila ka nyini fama. A mi la kpaligu kɔhibu shee. Kukɔ ni sa Kpaligu kɔhibu mali la jilima. Ŋun ka a tabi Ma mɛ jilima pam. Nyini fama wula ni ŋmɛ a tapaɣa. Di chɛ ka n zaŋ wɔbigu ma ee kukɔlli ŋmɛ soo. Ni yɛla yɛltɔɣa shɛli maa yaa mi ni yiŋɔ mini gafaari ti yuya pam hali ka ti mali nia ni ti niŋ amiliya ka a ku chaŋ lala chaŋ ti dɔni a taabo vari ni n kana n ti bɔri ni a chirisi mani ka a ka yɛn yɛl o shɛm ka pahari o zuɣu ka laa binyahari maa ni. Wuze mali zani na kpe. Din mali zani zani ma. Nyini bo ka a lo. Gabiga. Eh? A nini n taɣa kpali kɔhibu o. Eh, wala nya. Yaa nini n taɣa a Dan kama ku chaŋ ti su zali daa. Gafa n kuli A nya kpali kɔhi ŋuni n nya kpali kɔhi A chɛma. kuli bi tiri jilima zuɣu a kpee n bɔŋɔ. Bia ŋɔ maa a na mi nya o ti tibɔ Fama yɔŋɔ. chɛma nyini sɔrila n yaa. A ku yiɣisina a ku yiɣisina yɔŋɔ yi a na mi chaŋ baaduli a na mi ba chiche n chaŋ baaduli bia ŋɔ maa a na mi nya o ti tibɔ a mi o yina tiŋ shɛli. Silimiin sabila. To man ni ku di wahala n ku taɣi puun duɣu maa n kara ka o yina nyima o nuu ni. Ki zaa ban zaya ŋɔ maa kpee n nyɛ o. Din ki zaŋli vɔhi vɔhi ka kpali kɔhi nim maa nyini maa mi kana na a ti tuba yiŋa. Ihi n kanna. Di maa bu yiŋɔ nim ka bi shina. N ŋɔya mɛsɛtu o bɔ a bɔ kpa bɔ kpa kpa Di bi nya ni kurigu nyɛma. Bɔ a ni kuru Ba nya ni kuru. a ni kuru ma nyini ka a ti maa Fama. nyini ka a ti Yɛn maa na bi naaga. Yɛn fama. N N na bi naaga. Shɛla ka mi dɔɣi n tia ka di biɛriya. Nyɛma di pala man Ka mi dɔɣi o. A mi o yuli. Na, ŋɔ Wuze maa bee bo. O fa kun ko o nyɛma di chɛ nyɛma di chɛ ka ti mi tabi ka bɔri tabi Maa Yɛri chɛ ka ti mi tabi chɛ ka bɔri tabi Naawuni zuɣu ka yɛri chɛ ka Ŋuni laɣara ka laɣari ŋuni. Amma Eh? amma Ayyaba. Ayyab Ayyab doo. Ayyab doo daa nyɛla ayyab paɣa. Ayyab doo daa nyɛla ayyab paɣa wandani ka o dɔɣi amma. Amma bɛ daa zaŋ mi tabili dikpuni. Bɛ daa dɔɣi fama. Bɛ daa zaŋ amma tabili dikpuni. Ka o dɔɣi zuɣu ka a bi tiri. An nyaa kpɛna na a ti fo. Amaa ma kurigi gari ama. Bɛ daa zaŋla Ama nyaa kpɛna na a ti fo. Kaliba lahi a bara a ni yiga Di chɛ ka n yɛla bia ŋɔ mi o gbuni. Magaji, a O daa bi nyɛla bia ŋɔ maa ka laɣiri a maa. O nyɔ ka o da ga gbɛnjɛri ni yaa maa ni ka o da gani maa. An san noon o fari ni lihim diini zaya shɛm. Ku lihim diini zaya shɛm. Fɔmiya Ka o shiri ku yɛn chɛ ka ti yɛn chɛ o tabirimi. Nyini ka shi a nya bia ŋɔ ŋuni pahi dan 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 pishi ni. Magaji, Ka ŋuni yɛn da ka ŋuni nyɛ tuuli A nyɛ ŋuni ŋuni o pahi ŋmanila dan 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 saŋmarisi pishi ni. kaman yuŋ saŋmarisi ni yi Asani ka o chɛ ti nyɛla yina zaɣ titali. Asani o nyɛla ya asani o nyɛla yɛla nyɛ Nyɛmbi naba ni shɛli nyɛmbi pili shɛŋa lihim naba ni. O chaŋ o chaŋ ni maa. Lihim naba ni nyɛmbi naba polo. Nyini ka ti deei. Nyɛmbi chinchin diri Dini maa. din sɔa dini Chee ka bala. pa ni tu kpuli ʒɛri ŋɔ. Ya yi chee Ka ti bala. chɛ bahi maa yuŋi paai saɣa ŋmani bala ti yiŋ. Mani ŋɔ ŋmani bala yiŋa. Naawuni zuɣu. Pua! I yiŋ zobdina ŋɔ gba an yirili. Wai zobdina kalimiya yili ŋɔ duri. Kalin yɛli ka Di ŋɔ noli mi shɛm. Kalimiya Naangbani ŋɔ. kalimiya kalimiya yili ŋɔ duri. N dam yi n da. A yɛrimi yaa n dam na pɔɣa Oh, pahi ai, ka ŋɔ maa. pahi n ta. Di chɛma chɛmiya chɛmiya ala nyini. Ala nyini. Ai lan go ai lan go yon sheje nyima pon ni. Ti ba ta ba ti ba la kuɣula. Ai lan go yon sheje nyima. Jami'a Akulan go yon ku Jami'a ha tutuma ya naawuni yɛn bɔhi ya jami'a. Akwa sula ni ma han ti va kun kon Bɛ farin. shiri yɛ bimbilima maa yɛla. O ni zaŋ nyima hali chinchin o so soya ŋɔ titali ku nyɛ ninkuri o na so tin chinchin taligili so. Nyama busi ŋun bala la ka o bɔbisi vibi di ŋmanila baangɔɣili nyaagi. Ma zuŋɔ yuun yuun ma nyɛla bia yiɣisina ka paɣa ŋun mili n chani hali ni zuŋɔ na mili. N na ku bela la nyini ninkuri tahingbani ŋɔ buɣu yira. Amaa Di ŋɔ zaa dari a mi gili. Man ku lan yuhi o bin yɛli maa man ku lan Nyɔŋ gba yɛri ka di ku so shɛm. Yim ka nyɛ ninvuɣu so ŋun yɛn zaŋ o nuu tabi sa. Man ku lan Yaa yima. Nyɛmi yɛltɔɣa. Bia maa yaa ku taali. Amaa oi kee cha bihi ŋɔ bi bi bɔhi bi mi bi wum bi nimbili n yɛn nya. Lesiba magajiya. Lesiba. Lesiba. An daa yi ni gili n boli polo maa di boligi maa ka n boli ba ka ti zaa laɣasi ŋɔ maa a mi daa yɛlima ni dali maa ni daa bala maa ni a ka alaafee. To ti i bol ka bol mo ka 20. A che ko ba mo ka shi. Magaji o ya ka kuna ma zuɣu ka o kana maa mo daa mo gba o gba daa pun bela. A bola Yo yomba. We nya we nyu. Nyaba. Mo ti nya so ma ka la ka. Nyama gaje nyere fɔri nue ko yɛ de wula bala maa. Ah. A gbɔrɔ kura gbɔrɔ kala pito na yɛ niriba. Nyama di yɛlima yaa di yɛlima. Di na ba. Kusebila katini ye o la katini. Yi bɛ di yan ka tugu ma yɛ sɛ i yɛri gbahari niriba nɔ yi bɛ di yan ka tugu ma yɛ sɛ. Yɛlim ba ma ni nyama ka je din ya fila shɛli. A kun bi zola dabiɛm gba ka chɛ n diri n gba fiila maa shɛm maa di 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 nyaŋ yi Nyama di yɛri ka mihi ni yaa di yɛri ka mihi. I yɛn n'o ka ee bini maa ŋɔ nyihi o yuli. Mina ŋun ka mina ŋun ka ni a ni shɛm ŋɔ maa. Ŋɔni. A zaŋ bɔbsi maa niŋ ka bini a chima miri ka a yɛli so o le yɛn ka bini maa ŋɔ nyihi o yuli maga shɛ maa ŋɔ nyɛ ŋun ko. Yaa di yɛli so yaa di yɛli so. Di yɛli so. Nya di yɛli so. Ne ku yi sisan la wula wula ka na le To fo me ma ya ʒe Bi mi bi yɛli a ni bi mi. Ma di gɔn ka zaŋ kɔbili maa n'a yɛli ma. Yaa bi bɔhi. Suma ye fama awo magaji ne Bi mi bi yɛla. Maga shɛ maa mi bi shɛɣu. Maga shɛ maa mi o lo bi shɛɣu ka yɛli Ma di gɔli na gba n'a yɛli ma yaa. Di gɔli na ka n'a yɛli ma. Di gɔli na gba n'a yɛli ma. Aida yin laɣaro aida yin laɣaro n tiɛ n'o la n jia ka fɔɔsi n nyɛli o muɣusira mi a mi ʒiya ŋɔ maa kpee n bala maa a na mi nyɛ bin pam zuɣu ŋɔ a mi ti kinta po soli a gbubi binshɛŋɔ maa a na mi a na mi nyɛ ka wula Nwaya, o le chɔŋɔ dan karama kuna maa zuɣu bee. Bo zuɣu. Ma yɔɣɔ mi yina la ma a shɛŋ garigira a yɛltɔɣa bi nyaa yina gaashɛta na yaa so bi piiga a dini di pun yɛn saɣasami gba nyin daa ku vali ʒi ʒi zaaha nyaɣara n zaŋ o taa maŋa bee so n daa zaŋ taa a yuuni bia ŋɔ maa ka a kpee ma nyima o ʒiya shɛm o maasiri mi bila a mi kintam po a mi da ti o yuli soya ka wula to a nyɛ bia ŋɔ maa yaa a ti ni bia ŋɔ a be pibi kam be wɔ ti ŋubi taba yuŋɔ ma nyin bɔri ni bɛ ni yuŋɔ a yɛn a yɛn so kuri ti ŋubi taba bɔhim ka bi yɛla ŋun bɔri ŋun baŋ ni o suhu gbaai bia ŋɔ bee ŋun bɔri ni o ye o zo nyaa ŋun yiɣisi zani ŋun kam ŋɔ ni o ba ŋun yiɣisi zani Tinima mini o daa ku be minti ŋɔ ka o chaŋ kara. n ŋɔ yaa nyɛma yiɣisi zani yiɣisi zani ka bi yiɣisi zani ka bi Mɛ pa viɛnyɛliŋga. Gam Naawuni binyɛra ŋɔ maa yaɣa yɛn nyɛli a tooi nyɛli a tooi nyɛli ka wula di bi nyɛ tiri Nti a yi bi yɛn ni foon pori n mali ya. Di bi nyɛ tinima i mi din bɛ shɛm Wa ka gabili gabili ka mɛ zani. Ah gabili gabili ka mɛ zani. Gabili gabili ka ti za ti yugu ka ti niŋdi Ah gabili gabili ka mɛ A yi zani. bi yɛn ni di pori n mali ya ka i chani maa. Naawuni zuɣu paɣa mina a chɛ ka n suhu paligi pam. Gashi A mi ni ku fo n lan ka ni yɛn yɛli shɛm. Chia biɛri. Ah biɛri. N zaŋ ma. Zaŋ ma. Naa zaŋ ma. Hello. Magajiya. Hello. Mina. Nina, Nina. What now? Hey. Do for you. Which one do you want to Zora ma nam. Bia maa ni ye neen shɛli ʒiya maa zom Naawuni ku kpuɣi maa maa ku lihi a naba ni hali n ti du a ni tooi ye lala nɛma. Ayi. Ya ŋɔ damba na mini kanna bee chuɣu ka sokam so n-she jinjama ka she liiga ni n-tam zuɣu a tooi she jinjam mini liiga. Ayi. Ka ŋun ki yɛn kpahi nuu niŋ. Nyini ka bɛ kpahiri nuu niŋda. Kpahaya nuu pa o. Ayi. Oi. Zaŋli niŋ ka. Eh, chaŋ zaŋ niŋ. Naba polo bee ŋ-ŋɔ ka Hello. zuɣusaa be ŋ-ŋɔ. Eh, hello. Oh, ma gariya. Di bi nya mani. Chichi bu. Ana wa goje zan pa haka ti nya. Abi ni fom kore mbala. Ya fomya. Tɔn kpamiya ni baa bɔri kum ka wahi Naawuni. Hali bɛ yi nya ya sambani n-nya ya luɣili kam ka yɛli yi ni garigi ba. Yi wumya boo? M bi niŋ so yɛda ni yi mini so tahi tab zuɣu sambani. Chɛliya ti ma. Kaman bɛ ni kul yiɣisi n-kul yɛra m ba ya m ma ya ŋ-ŋɔ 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 ka n shiri ma maa, m mi mi binshɛɣu zuɣu din chɛ ka n shiri maa. Ka chɛ nyin mina bo ka nyu titali n-tɔri saɣim. A pun mi maa ninvuɣ kuro ka a ninvuɣ palo. Bɛ mi ni yiɣisi yi bi yi shɛli maa, bɛ yi kpalim kpaai maa, bɛ pala ban lan yɛn be minti ŋɔ ni. Bɛ pala ban lan yɛn be minti ŋɔ ni ku mali wara. Zuɣu yimya bɛ yɛla ni. Ka ti ti kpalila niriba ayi gba ti ni Yimya bɛ yɛn chami ti tum yi tuma. Naawuni maa magaʒi ayi ni tiri gariga zuɣu sun ka so n-den yo m-be gafaari naa ti lan Nyama, Ku bo ni ti yimya di ku ba. yɛla ni. Gaʒiya di saɣiya. Sachi na n-deei suhigu. A nya din be ŋɔ kɔɣiri ka bihiri maa yaa sachi yaa. Magaʒia ŋɔ maa, bia maa ni yi Ankara shee kuna maa, dini m-bɛri o. Dama o ʒi Ankara, bia maa ni chaŋ ka gbibiri nyaɣiri shɛŋa maa zaa, dama din ka o pii gbubi maa, dini m-bɛri o. Di pa yɛtɔɣ shɛli. Nachimbila maa mi daa taɣi ma zaya ni o bi lan bɔri o zuŋɔ, o bi lan bɔri o biɛɣu. Ka a yɛtɔɣa nyɛ dini? Bia maa ku tooi lan chaŋ shɛli polo ka bɛ malila bia maa m-bura wula o zuɣu. Di zuɣu sachi yɛtɔɣa maa shee vihiri zuɣu. Ankara maa chani maa dini m-bɛri o. Magaʒiya, shɛli ti niŋ bɔha ni o ni yiɣisi yɛli shɛm maa, yɛlimaŋli n-nyɛ li. Ni o burila o paɣisaribila maa. Ni buri o paɣisaribila maa. Bia maa ŋun baa. Ai, tɔ, a nya zom Naawuni, yinim n-laɣim ti ʒili ka ti niŋ ti wum bɛ zaa noli ni yɛtɔɣa, ka yi niŋ kpalim bɛ yiŋ nti na yo n-nɔ tab na lala. Bawula naa n-deei so. Di bi yurimi ka yuri maa ma ti ni laɣim laɣim ba. Ti yirina maa ka bidib kaɣila ayi n-kuli kana ti za ti yiŋ sambani maa ka n bɔhi ba wula. Ban yɛn ni ti ni deei chaŋ ti chani ka gbubi manchisi ka petrol be koliba. Ni wula? Ni bɛ yɛn tabi ni ti yi yi ni bɛ yɛn tabila yili maa. Di zuɣu nimmohi ka ti niŋ gba kuli bidibisi zaŋ zali ka Wulana ni yi ŋɔ tiŋgbani ŋɔ puuni kpee. Yi ŋɔ na ʒi n-nyɛli. Ka n bɔhi ba ya ŋuni puhi ba ni magaʒia ni magaʒia. M ba wulana maa di nyɛya. Mi di wumya bɛ o. Magaʒia. Soma, ni yɛli ni a bɔhi magaʒia noli ni yɛltɔɣa, o na bi yɛli shɛli. A mi ku tooi zaŋ yɛlimaŋli ti ba ka chɛ magaʒia. Dinzuɣu yi wumla magaʒia gba noli ni ka naan deei yɛlimaŋli. Yɛlimaŋli ka tiŋ naa yɛla, ni wa yino ti bi baŋda. Wulana, yɛli magaʒia ni o yɛlim o noli ni yɛltɔɣa ka ti wum. Magaʒia, sariki naa yɛli din beni. Ni bihi maa ni yɛli shɛm Naa maa naa yɛli din beni ka ti zaa wum. Ni yɛlimaŋli nyɛli bee ʒiri. Ni bɛ ni yɛli shɛm maa, di paliya bee ʒiri n-nyɛli. Dama wa yino ti bi baŋda. Tiŋ naa naa n-deei suhu. Yɛtɔɣ shɛli bɛ ni tahi na maa ni n naan tooi ni ʒiri. Yiɣisi zani. N naan tooi ni Wula chuɣu yiɣisi zani. A mali noli ka a mali nyin piɛsi pam. Magaʒia. Garimina zaa tooni ka. Magaʒia. O bi tila jilima wulana. Tɔ, yɛli maa magaʒia. Yɛli din beni ka ti wum. Naa n-deei suhu. Ya bɛ ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, n naan ni ʒiri n-nyɛli ka yi ni yɛm ma. Amaa ni bɛ yi ŋma ʒi shɛli din simsa paai, a deeri mi, ka chɛ ka binshɛɣu n-tumdi din bala. M ba wula, a mi zaa mi ni ya ŋɔ mini Gafaru bia, ka di ʒe ni n-ti niŋ lala. Bia ŋɔ mi, ti mi mi na n-daa be laɣiŋgu ŋɔ ni ka a ti chaŋ a daŋ kara. A ni yi Ankara kuna, a kundi dala ni biɛɣu kam na n-yina nti po ma ka tom Naa po ma mi ka tom yɛli ma yɛltɔɣa doli m pali. Kaman na bi mi binshɛɣu din beni ŋɔ. Yɛla ya. Ee, Sumaya ti chaŋ nya o mini Gafaaru ka kana ti yɛli ma. Ka n kana n kana yiŋa nti ti o ma jilima ka bo o maŋ yɛli ni iin ka tom ti ku pahi. A nyaŋ a shiri nya ninkurugu ka bi taai maŋ jilima bihi tooni wula ka ti maai. O ni kana ti ʒini ŋ-ŋma ʒi shɛli maa ni ninkurugu n-nyɛ a di zuɣu a yi nyɛli yɛltɔɣa maandi la ee laasabu ka yɛra. A nya mi. Niriba gaa ʒi a naŋgbani ŋɔ ni a niŋ li ti ba. Ma ni yɛn zaŋ shɛli tiba wulana chɛ bi baŋ ni vi ka bɛ yɛn dihi ba maa. Doo zuɣu ka bɛ vari maa. Di yi yi niriba ni kamani di yi shɛm ŋɔ maa, bɛ ku di vi yaŋ. Ka daa paɣisari chuɣu man nyɛya ka yi kuli ha nyɛ yi daa ni. Tiŋ naa, mama gaa ʒiya. A mini a wum naa ni yɛli maa, ma gaa ʒiya pahi tiŋ ni ka bɛ gbubi tiŋa. Di bi turi yɛtɔɣa biɛri yirina ka a nuu be di ni. Di zuɣu tiŋ naa ni yɛliya ni a pahi n suɣuro ni vi ka yɛn dihi yi maŋa n-tali ninvuɣ maŋa maa. Ti kpamba ban be yiŋɔ ŋɔ. Di zuɣu man ni bɔri ni n yɛl o shɛm ni o zaŋ n suɣuro kuli. Tɔ! Tiŋ naa, naa n-deei n suhu. Ami. Yɛtɔɣa man daa chaŋ ti yɛli ka o mini m be Gafaari ʒiya, Wuze mini m be Gafaari ʒiya. Ka mina tu ni wuze ma yuŋ maa ka bɛ sa ka a ti kahimi nyingoli ni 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 kana na yili man ka n kɔŋ yɛltɔɣa naa bi nya a. Dinzuɣu dee m ma, a dee a di na bi naagi a dee a yɛltɔɣa, a ni bahi yɛli sariki din beni ka ti zaa wum, ka ba gba ʒiya gba wum palo tiba. Yɛli din beni. To, yɛlimaŋli m-ba wulana, eeh, ka shɛli. N bia wuze ni kuli yaankara kuna hali ni noori nya ti ba kpa tikpara di di vuhi. Biɛɣu kam bi liritina ti yiŋa. Biɛɣu kam liribu ŋɔ n-kuli nyɛ liribu ŋɔ ka bɛ liritirila ti m-buri ti hali ka wuze ti yɛli ni o ku lahi yi sambani ni. M mi bi nya ŋun su ya ŋɔ tiŋ naa nuu yi yi. M bi lahi nya ŋun yɛn su ya ŋɔ m-pahi tiŋ naa zuɣu ka wuhi ti ni kamani yaa ti di go fɔŋ. Ti di yɛli bahi ti maŋa. Di zuɣu ka ti dee ka ti tahi tab na nayili ni naa ti dee n-lihi yɛtɔɣa maa ni ti ti. Dama yaa, ŋun Gafaaru maa, ee, o ku kana, ma pihirila n-tari niŋdi o, ka yɛli, Yɛmaŋli, ma mila a mini Gaashia. Ka a ti lan zaŋ na, a ni nya ka ŋumbɔŋɔ maa yaaŋkara paana m-be polipoli maa ka a zaŋ na ti paari ti maa. Ma mi bɔri yɛtɔɣa, ma nyɛla n laalanda. A yi bɔhi ŋun Gafaaru o yɛla ni pihim tari mi o. Bula zaa ka pihi tari. Paɣa maa ni o foma. M piriba sarchi naa dee a che ka o dee o yɛli din beni. Gaʒiya yi kpɛrila maaya ni bɛ liri tili o yiŋ. Bɛ lee liri tomi ti gooi bee o gbihirimi zaa ni zahinli nyɛri ba maa. Din ka m bɔri ni n lahi baŋ. To, bɛ yi piriba bɛ bɔhira. Bɛ zahinli ka a zahindi bee bɛ kuli lirila yiŋ ti gbaara. Zahinli ka n zahinda. Zahinli. A mali zahinli. N wumla tiŋ naa. O kpa ŋubili. To. O ni yɛli yɛltɔɣa shɛli maa di timsa. To. Ninkura mi ku tooi beni ka kpee buri saa. Lala n-nyɛ li. Ni kpɛm ku be duu ka kpee buri saa. Dinzuɣu chaɣ o baŋ ni o tahi yɛltɔɣa karili maa. Amaa Gaʒiya mi o nyaaŋa ni o ma ni o kpɛrilaanima zaŋ ya suɣuro ti ba ni bɛ kuli ti zaŋ suɣuro ka Naawuni yihi bɛ daliri polo. Tiŋ naa suhuri noli. Tɔ! N di yɛn yɛlimi, a nya ee, ni Sumaya ti bee wula ka bɛ booni o maa? Tiŋ naa o ni ŋma shishɛli ni m-bibigi o gom ni ŋɔ maa, bia maa yi bi ti na ni ŋub o. O bi ti na ni ŋub o. Ti ku deei lala yiŋɔ. Tiŋ naa naa n-deei suhuri. Yɛlimaŋli di yɛn suhi binshɛɣu dama n tiɛha ya ŋɔ paɣasara mani n-nyɛ magaaʒia lala magaaʒia tali maa mi dee naan bi suhiri li zaaha mila di yɛla dama ti na ʒini laɣim ti laɣimbu ka yi bi mi di yɛla ka mi magaaʒia tali maa to ti mi daa ti ʒiniya ka yɛltɔɣa yina kamani so bi pii mali mani vali ʒi hali ti yɛli ka n di yɛn suhi n tiɛha paɣasara ban ʒi yaɣali ŋɔ mi na tumini Ka ban di lee yihi bɛ nuu ka chɛ laɣiŋgu maa, dama di ku tooi yɛn niŋ ka yi be laɣiŋgu yim yi noya bi pa taba. Naam, Di ni yɛli su shɛli bala, lala ŋuna Ka ni yɛli ba yɛltɔɣa ku shɛli lan maa beni. Paɣasara m-be tiŋ ni ka tiŋ nyaɣisa, nachimba m-be tiŋ ni ka tiŋ nyaɣisa. N ni yɛn suhi ba shɛli, ka a ʒiya. Kpɛm ŋun piirimi, kpɛm bi piiri o ko. Niriba n-laɣindi piiri kpɛm. Bee bi piiga, a naan ku boli yuli gumbo gaashiya bee o n zaŋ a yuli ni booni gaashiya maa ni zaŋ a nachimba maa niŋ a nuu ni zaŋ paɣasara maa niŋ a nuu ni. Bɛ ti mali taba yi mintini maa ni bee yi laɣingu maa ni ka yi mali taba ka yi beni ka biɛhigu chaŋ tooni. Di mi nyɛ yidana dabba na beni Naawuni ni yihi a yi daba so. Mama gaashiya maa wumiya boo ni kpɛm ŋun bi gahinda kpɛm ŋun bi piiri bahira nyin nyɛla tampuli saɣiri magaashiya ŋuna di yi kuli yɛ shɛli a yi wum nyin yɛ naa bi wum a wum tiŋ naa ni yɛli maa boo di yi yɛla zaɣ viɛlli nyin zaŋ n gubi zaɣ biɛɣu ka a zaŋ pahi zaɣ viɛla zuɣu di zuɣu naa kuli ti mali a nyaanga maa ka tiŋ ŋɔ viɛli bom ka ti zaa beni di zuɣu sariki ni zaŋ shɛli daa m-bala. Ŋun yoli kuna maa ni o gbubi o maŋ n-ya ŋɔ tiŋgbani ni o gbubi o maŋa Bɛ lahi bɔri niŋgum zabili shɛli ka di yɛn yili o zuɣu. Sariki ni o bahi noli yaa ni sokam kuli ti kpe o tuma ni. Kundiya, amaa, to naa, Naawuni ni kundi. Mama Gashi, Naawuni pahi suɣulo. O be suɣulo yaa, zaŋ ya suɣulo. Zaŋmi ya suɣulo. Zaŋ ya suɣulo. Yi gba yiɣisimiya, kunmiya, kunmiya. Oi, to, kuya yiŋ nima. Abdul Gafaru! Abdul Gafaru! Gafaru! Abdul Gafaru kani? Abdul ka ka Abdul Gafaru yɛri ŋɔ? Asumana. Bi boona ka a kpalim bɛ nimaa polo bɔɣa gambuli ka a yaa ŋmɛri maa bɛ o. Man yɛli ni n deei man yɛri ma yɛltɔɣa. Ee, n yɛlimi ye a paɣa maa yɛltɔɣa maa wula ka di kana maa? N kana wa man man daa pun man pun yɛra saha kam ni yɛltɔɣa. Ni bɔri shɛm yaa. O mi niri ku tooi n kɔri ŋɔ ka paɣa yɛla kana ti zana ka di lan nyɛla wahala. N yɛn kana ti tɔɣisi ka di wuma. N dorimi ti lihi ka di nyɛ di yuŋ maa n chaɣi bi fooi ka chɛ ti n di a suɣalinsi. Naawuni zuɣu m ba. Damma damma a bi yɛrimi Naawuni zuɣu ŋɔ a mi ni yɛn yɛli shɛm to cham ti bo. Domin ni yɛri maa yaa bi turami sambani ni. Man wumla bini tura. Kamani laa ka n lee wum ka yɛli yɛn bi vooti a n di a zualinsi ŋɔ maa. To din zuɣu yaa yɛn chaɣ fojima yɛlila o daa bi tabi maa. To. Ka bi deei bi kana yɛn kɔhi shinkahi kpalan pina apɔin yaa. To. N nyɛ nyubura kɔbisi yopɔin. Ŋmana kɔbisi yopɔin bala. To. An na yɛli kam. Ka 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 nyɛ ni ee bini ŋɔ niɣi awoi. To. Woi. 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 Amaa niɣi ŋɔ maa man yɛn kɔhili garigi bini. Nyin miri ka a yaa chaɣi yiŋɔ ni wumli. Dom ee nyaantiŋ m ba Sarifu bɛ daa kɔhi nahu m-po paɣa ti o bia ka bɛ yɛli ni nahu ka o mali maa. Kulo din zuɣu miri ka a chaɣi di niɣi maa din yɛltɔɣa maa yi polo yaa. Naawuni zuɣu. Hoi. Turi niŋ ŋɔ n zaa nyam ka yiŋɔ labina ti fo. So mi mini o kpee bee lan zabi. Ka a kpaŋsi puuni. Laaw ma puun ŋɔ ma di niŋ biɛɣu kuli ha ni puuni ka yɛn gbɛra. Dom a lana a lana lumi zaaha bɛ mi ni gbubi nyaanzum shɛli maa di bi niŋdi man gba nyaɣisim. Yuŋ maa ni a ma mini a ma sa diri di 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 yɛli di yɛltɔɣa yuui pam. To. To di zuɣu kpaŋ maa maŋa dabisi ŋɔ sunsuuni ka ti deei o yiŋ ya ya polo. To bɛ yiŋ maa n dii bi mi di yiŋ. Ooi! Kula m ba shɛm kaapinta ni yiŋ maa yi shɛli din ku pa di zuɣu maa. Jɛhim fo yili ka nyin lan ʒini. Pasarihi ni yiŋa. Oo, mhm. Pasarihi ni yiŋ dundɔŋ Aba, ni ku bi. susuɣura ya ni ku ti. A sɔhana. Oo, ya, eh, Yakubu ni yiŋa. Jacob. A kpee maa. Eh, Yakubu. Bɛ, bɛ yiŋ, bɛ yiŋ m-bala. Eh, eh, zuŋɔ bo? Zuŋɔ nyɛla di. Atalata. Atalata. Atalata biɛɣu ni bo? Alaaba. Alaamishi dabisi din lee paya. Alazuma yɛn pa alaamishi zuɣu. To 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 din dali maa bɛ chaŋ ti puhi ka ka niŋ binshɛɣu kam. Alizumma ŋɔ bee alaamisi? Alizumma dali. A talata, alaaba, ala o dabisa maa na beni. Ka wula ka a di bɔri ni di niŋ? Ka shɛli mali. Ka kpam kpam binyahari maa chaŋ ti sɔŋ o yiŋ ka ka zaŋ o. Ka bukaata a ni daa yɛn bo paɣa n daa niŋya binshɛɣu kam ti naai ka naan yɛli m ba ŋun do tiŋ nɛma kam bi ni o ŋɔ ka bɛ ti yɛn niŋ binyɛri ŋɔ zaa ti a ka yɛn bilahi dee. M ba di ŋɔ ku niŋ ma ka man ni mali puu shɛli. To dinzuɣu eh? N kpɛm kpɛm ti mali puu shɛli maa. Abdulgafar bɛ ni yɛli paɣa yɛli maa ŋuna wo n-chaŋ puuni ŋun nina be ka dee nina miri tab ka gbuna. Oi, yɛlimaŋli nyɛbu ŋuna ti nyɛ nya. Oi! Ede, n yu duu ŋɔ. Dina dee niŋ la liɣiri maa laasabu. Woi, woi. N-baafa n-nyɛli n tɔɣa maa bɛ ni daa kuli yɛli shɛm maa m-bala to amaa n lee bola laɣ pala zaŋ pa din tooi niŋ ka di chaŋ ha ka laɣidiri chɛhichɛhi ti pahi m bala maa din beni ka yɛn yɛli ya nyɛla di kpaŋmiya yi maŋa hali yi chaŋmi nti di lala laɣ shɛli ni zaŋ pahi maa naagi Yi kuli nyɛ kam n yɛlimiya ba ni liɣiri beni yaa domi bia maa Gafaari goda kolim n-nyɛ man daa pun yɛla shinkaafa maa kpalan pinaapɔin ka n kɔhi ka gbaai naɣibihi pinaapɔin n kɔhi n-ti pahi mani ka kurili maa a yɛn di mɔŋɔ ŋɔ ti bi wali niŋ ka di zani man ti nyɛla samli maa. Din daa ku chaŋ ti kpɛri na haba. Din daa ku niŋ ka di pun chaŋ ka lahi chaŋ ŋɔ maa. Ŋɔ maa ŋuna di yɔbu maa n-ku nyɛ li. Ti di yo, ti di suhirimi. To di zuɣu yaa, ti doli ma ti lee mali shili n-yi paai. Chamiya ti chaŋ ka lee mali shili ka ti ka ti di doli yiŋ ka a gba mali shili ka ti lee baŋ ti nya. Din ŋuna, Naawuni ti shee yaa, eh, Naawuni ti sa. Wai, aya, ka faari gba pumpɔŋɔ, a gba ku yɛn nyɛla dee bini maa, a naɣa bi, a ku yɛn pam ka a zuli laana. Sallu ala nabi karim. Sallallahu alaihi wasallam. Naawuni deei ti suhu. Naawuni som ti nambɔɣu. Naawuni mali ti yɛla. Amin. Kum ti ka ti ti shitaani. Amin. Afa ka afa mi Naawuni pahim o zuɣu. Amin. Naawuni pahim o gbubbu. Amin. Naawuni pahim o gbubbu. Amin. Fatiha. Fatiha. Na na na. N daa gomi. Eh. Na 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 na. Paɣa daa yɛliya to ti ku yɛn yi ti dolisi na n wum lahabali shɛli din beni domin to n yɛli ka o wum. Kpamba maa Ti kpamba maa bɛ ni daa pun kana maa. Man naba naba eh naba ata n bala maa. Man daa n zaŋ ba ti kana. Kamna de ba ho ho. De kamna de oi shɛli doo ka kana. To. O zuɣu bɛ kɔhi bin kpɛma pam ka laɣim liɣiri maa zaa sadaachi maa din daa ku wuhi shɛm maa din ka di zaŋ niŋ maa. Din daa kana la ka daa ŋmaai sadaachi maa ti ma to din ka ti ka yɛn yɛ de ŋɔ din daa niŋ maa bin daa di kuli du hutuba ŋɔ ŋuna yɛ di bɔrila dabisili ka ti yɛli de o bapirinima ka n gba kpaŋ maŋ yɛli n kpambi kpam maa ka a lahi yɛli o ya paɣa ka di yi boli n tiɛha yino paɣa yɛli hali zuŋɔ gba ka ti ni nyo alhamdulillah zuŋɔ gba ka ti ni ŋɔ maa mi nyɛ ŋɔ maa nyɛ yɛlimaŋli ŋɔ maa nyɛ yɛlimaŋli Naawuni ni zili mino amin Naawuni ni zalli amin Naawuni zalli mi Naawuni ŋun kuli zalli mi maa kpam maa mi ni lee yɛli ti shɛm ni ti yi kana ka soli beni ti ti bɔri ni ti na kpuɣi o mi Eh, di ka di ka yan wa sarati ŋɔ mini hutuba ma bi kariya. Eh, maa mili yan ku bala maa. Wa ma ʒiya ŋɔ la kan tira kuli. Naawuni niŋ alibarika niŋ. La da man tahi ki dɔɣo bi bi suŋ maa. Naawuni niŋ alibarika niŋ. To, ŋuna Naawuni sɔŋ. Naawuni sɔŋ ya. Yi kuli kpu kpam maa zaa. Bi zaa ni Wa. Nyama n ba san pahi na se niŋ puha wa kaman lan tam ka. To di ŋuna n daa bala yino la yɛli bukari kuli maa. A nyɛ yo. To ka puhi To na. Ma. Ka a mali ma saawara ka valli maa. A mali ma a nyin bi mi ni zuŋ alizum maa. Naawuni zuɣu m ba niɣi ŋɔ ku tooi bahi yoli. M po naai saha shee yi. O ʒe kpimi. Kaman di zuɣu chira di ku chanila chirili maa. Di ku chanila goli muni ka di chani maa. To bɛ mini nya buruchinim maa ka bɛ yɛli ni bɛ dolina nti kahigi nya o biɛhigu shee ni nyɛ luɣ shɛli polo. To binshɛɣu din chaɣ bɛ zaŋ ma bia maa ka zaŋ li. Ni ka bɛ chaŋ ka bia maa ti yaɣi kpe duu ka ban lan boli o je. To din nyɛ bɛ yɛli ni bɛ kana kpe ti nya nya o bɛ ka o lee kuna bee? Ba. Ti ni mini wuze ni niŋ nyɔna nyɔna ka wuze kuli hali ni zuŋɔ. N na bi bi nyi guli ŋɔ ni nyɛ bia. A bɔhi o mi duhi o. Bi niŋ nɛma ni ka yina ti su kom. Buta m-bala sɔhila maa. Ka daa ku suri kom kaman yɛli di di nyɛla yaaŋa maa. M po hali ka jiŋ zuɣu m ba n na mi n na mi n shihi bia maa n na mi n shihi bia maa to o binshɛɣu din bɔbi ma man yi ti ku yɛn bɔbi li n ti zaŋ nuu shihi o di ŋmaai buɣim nyoori o shee je n-nya ma. Ka kuriti tiŋ naa bɔhira liɣiri ni ka daa bia maa yi daa mini o kani kamina o ti duu. Rami. Yi yɛtɔɣa maa zaaha, ni nɔkurugu bi yaɣisir o gala zuɣu yoli, di yi pa ni nɔ yuri n-kar o. To di zuɣu yi ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, din kul yɛn niŋ ka di mali zuɣu kaŋkaŋ maa la, domin ka a pa yi kali luɣ shɛli ka m beni, di malibu zaa man maa. Zee! Hey! Wait! Who's it? Eh? Who's it? Eh? Who's it? What? Na first fool is not a fool. Na the second fool. Mba. Mba, you want to check out the plan. Ka bo vuri m-bala. Chalaka ya na kuche na kuche din chɛ ka ti bɔri kpin yi Chalaka ya na kuche na kuche din chɛ ka ti bɔri kpin yi.